Hamnam sungpun hami mayang ma tongta. Biti da masaka je ning paralysis mani hamyang mani biti da masaka. Ai paralysis biti rokani ang sumata yako. Wasibun masai kho. Hamnam sungkha kage bislan da kage jangnam sungkha. Tui thangpun sa rokani wan suma tongta. Tui thangna kya rokani wan suma tongta sabse. Hai sai chungna. Atir bukha katana. Borok kaham chin borok kaham onek bisna klaijak kabangma tongo basai miya bisna baino kaglaya 10 bosor 20 bosor mai kena 3 khoroksa besuk bosor khabai noroko make matong 40 bosor. Ha? 40 bosor ka. 40 bosor ka khana. Ang tong mo lang wap sung hinay. 10-15 bosor mai kya. Sigla jibon ka hama tongmon 10-15 bosor tana abon pore bahiki hamyang ka dasai pulia tangkheng nung 10-15 bosor ka hamju tongmon kengke atom se tang hengthang Achana ko yakung rok yok ha puila yakung yong ma se yakung yong man tarak ro kisa hangka amse yakung yak bol ma yang thang ami kisa kalai ko hamya kalai kya hamya kalai na se yakung yak mata me yang ka ni tong no ma ki tong de no ma yang thang ata bos ko nungsai sing basai jaman tabra maya na ta ko male ta kis kono yakung kong saban lor jaman lori chuma chungo to basme ta basai miya na asugur mo mansa asu ke man sai ko motike tamong tabuk kun samada tong kun phandang sori kosa dang tamong ton saya kono be bor sim tongta borsa sim tong na gitam naje ge sa doctor ke tang biti ruk sayeng rangri kri hang ba nai jani me ta rangri nai nyam chungman hamna rong chung tong kon hame me ya nai jang chung ma nai jani me yang tongta rangri ra kri ba nai jani me ya hamnam chung kon hame me yang ma tongta biti da masaka je ning paralysis mani hamyang mani biti da masaka ai paralysis biti rokani ang sumata yako wasibun masai kho khan takte busong chin borok nati tam sasinai musuk kapal hamya san maton kuri 44 bosor borok hamya engka bini boys tau 44 ni ki sakangkha boys bini 10-15 bosor jora tui bosrai phur kaham tongmani aun pore engka ken hamyang teng afrun thik hamyang mani tapsu jora hamyang kha engka 45 ni bising 15 thanga kha prai 30 bosor jora tui bo bisna ma tongmani bini yakung yak borma yang mani kol sa bori phan ma sai kho tabo lori man ko bunchi ka ham no ko bui ke do aron kiwo aron sutiyo bisina manam sai tong bin rong ka do ba heru ko no kre manam ya tokel lori sim malia basai malia ba hing to kata ke paralyze bori kol saban tangai sari yang tangai masari malia Sungguh talang mai rang pusat kere, jadi ko hakim atau kata kecam hanya. acha nono bai ke paralysis rok phunu goi nono char kisan sa himnar do musung ko na ha ke de thui tong musung kha himna ro mo chung tongta sa nam chung rok ta biti ra sim thiro thang rok nai do musung sa nini o sore no doctor kotor rok phunu goi nai nyam chung tongta nai jang mo chung tongta nai jang me bom hai experience hagat dong bukha bom hai ma tong 30 bosor bisina mang rokoi tong nani bom hai ma tong bukha tam hai ka ma mi tongta boi ha gen himi tong nam sungta himi boi ha gen no tangi tei sai tong nam sungta tam rok wan sok na rok bisina tong tei bom hai rok bukha maka tai ka ro tam tui thangpun sa rokani wan suma tongta tui thangna kya rokani wan suma tongta sabse hai sai chungna atir bukha katana
Isor telangka bo betar teng teh haida nijini ta tidi abo hingka bo pap kalai phungka bo sak betar maningke bo kosto do manchi naino haifeno saing saising ta tidi ta totore sebai rok bithi chai rok abo kerok ta tidi saing saising jespan hamya kalai tijing abo hairok ta musung di musung naino je sago kosto sing tabuk sago kosto maino bagui se abo jung hai salai tongmano 30 বছর বিছানা tongna abo thung tongma diba kosto onek mani tongkhana no ki so nam sung ke suwa ba shidi ana ham nam sung kha ka gi bisan da ka gi jang nam sung kha ako bora joton chuba khangke bam nai na dum tongo sibu nakon kirnani nakon sutenani homani kosto tukurinani musunani kosto malungai sung to kata kuri 30 বছর hagi ma tongna ke ko jala ngai sung to kata ma to abon no ako bora joton chuba khangke ba simsak nairi jamana aptira nangu mangka basa jamata bora bora sung taka so bukunanya tangai malia ti malia rang pusa ji malia nairi malia aptira ngbai ko hage matang kata abon joton chuba ba ke kisa ko kaman ta kedai nong para sar si do paran tung tamo asina paran bum ke brojendro to para biles ke ba uran gonya mara biles nta simna in bum ke an bum ko Ravi Kumar besan bum ke pesan bum ke Mister ani de Perma kedong phone number te tong phone number tunggu chair ji kisa phone number saya na phone number ke ba 8131912250 chubanan ke bo ni account te tong account tunggu ani sabni re nai bini buri mana ani buri mana ma kha bini butong ma kha ঠিক আছে নিন পান রওয়ানটা কাকাজন তাতে বুঝং তিনিন বাগা সংলাসনাই যতন হামবাই